Takunngikkuma. Ja. Soo. Ikuuna nuiliivittoruna imaluunniit. Tassa. Umiatsiamiit naluara ukua. Tassa apuutereerpoq. Aap. Suu, tassa akanna. Uku, aap, aajuna. Kunuunnguaq Davidsen. Isikkivitsinni nuereerpoq. Takkuummi inissisimanini attanniarsarisimavaa ilaa. Taamaavippoq aamma naatsorsuutigivara taanna. En, to, tre akornanniikkusuttuaannassasoq. Ullut naatsumulli parrummata. Naatsorsuinera malillugu, eqqoriaanera malillugu. En, to, tre akornanniikkusuttuaannassasoq. Ullumikkullu takutippaa Jens Christian Davidsenip pissartanngornini taavalu aamma Ujarnerup to-nngornera, Kunuunnguup tre-nngornera. Angutini nikikkajulaartarpoq taamatut. Uku eqqaassanngikkaanni Ilulissarmiut aalisartut Ilimanarmiullu peqataagaangata inorsartitsisaramik. Kunuunnguullu atorsimavaa 1 time, 57 minutsit, 58 sekundillu. Suu. Jens Christian Davidsen pissartanngorpoq, Ujarneq Tobiassen nummer to-nngortoq, tre-nngorluni Kunuunnguaq Davidsen. Tassanakkaaviuk atinnguani Puttaqut uiagassami Sinni Tobiassen aamma ataataa Pavia Tobiassen imminut ungasigatik uiagassaq kingulleq uiarpaat. Soorluuna apuuteqatigiissasut. Tassa ukua 35-ni 49 ukiulinni Pavia Tobiassen unammivoq. Taava piffissap annersaa Jakob Peter Enoksen siuttuunikuuvoq. Ila, suu. Suu. Pissanganarpoq qanoq nikissimatiginersut. Pissanganarpoq ukua kingulliit qanoq sivisutigissanersut. Imaassinnaavoq suli halv time. Halv time missaa qaangiuppat aatsaat apuutissasut. Immaqa assi uku kusanat, ituliarsuaq. Qalipaatinnippoq assut avataa aamma qaqqat. Allaanngivippoq Ujarneq qasunngiivittoq. Tassa. Uffa 1 time 50 minut sinnerlugu ingerlaareerluni, qaannani nammineerluni majuuppaa. Tassa qaannivimmut. Saneqqukkamitigut taama isikkoqanngilaq. Suu. Qasusut isikkoqanngivippoq. Aarit tassa Jakob Peter Enoksen 35-ni 49 ukiulinni unammisoq nuivoq isikkivitsinniit takusinnaalerparput. Siuttutut inissisimalluni. Ippassaq. Tassa Jakob Peter Enoksenip Paninnguaq Olsvigillu meeraat Niilassikkut Nadialu Jakob Peter parrukkaangata ingiaqatigisarpai aammalu nammineerluni aamma parrukkaangami paartarluni. Takisuumik. Aanalu, ja, tikilluinnarpoq, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, 35-49 ukiulinni. Kilometerpassuit paartarpoq. Ja, taamaasilluni 35-49 ukiulinni pissartanngoqqivoq Jakob Peter Enoksen Sisimiuneersoq. Jakob Peter atorsimavaa 2 timer, 2 minutter. Ullumikkut unammisuni malinnaanitsinni saqqummiisorisartakkagut tassa aallakaatitseqqaaratta Jakob Peter Enoksen saninniittoq pissartanngorpoq, aamma aajuna saninni pissartarsuaq, tassa Angerlaq A. Olsen. Pissartaannarsuaq sanileqarluni tanngassimaarna. Aatsaavissuaq taanna uanga misigivara unammisunik oqaloqateqarlunga, tassa saqqummeeqateqarlunga assut aamma nuannerpoq. Uku unammisut oqaluttuunermi nalunnginnamikku aamma unammisut qanimut takusarlugit oqaloqatigisarlugillu. Sinni Tobiassen Nuuk. Ja, Sinni Tobiassen tassa apuukkuni nummer 4-nngortussaassaaq. Ja. Taakku qatanngutigiit aamma ajunngeqaat. Taamaavippoq. Suu. Ilumoorput. Angajua 2-nngorpoq, Nuka 4-nngorluni. Sinni aamma sungiusarnikuuvoq. Taakkalu aamma nuivoq ataataa Paavian Tobiassen Nuuk. Taamaasilluni Sinni Tobiassen nummer 4-nngorpoq. Nuann. Tunuaniipporlu. 2 timer, 4 minutter, 23 sekundillu. 35-49 ukiulinni. Nummer 2-nngoqqiartorluni apuukkiartortoq. Taakkalu aamma nuivoq Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Sinni aamma qasoqqarpasinngilaq. Suu. Paavian Tobiassen, 35-49 ukiulinni, nummer 2-tut inississalluni. Aammalu Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat, nummer 5-tut inississalluni. Ii. Pavia apuuppoq. Jaakup Piitakkut Pavialu nikingapput 3 minutsinik. Aa. Aa, massakkullu parruttut atoreersimalerpaat 2 timer 5 minutsit. Pavia paatini qullarluni aana qitaasarpoq. Nalunaaqutaq qitornani apuutereersoq. Tassa. Taamaavippoq. Ii, torrak, nuann'. Aamma Inutsiatalini qulerai. Ilulissaniit. Assakka pattaatilaarpakka ernera tikimmat. Ja. Tassa femminngorpoq. Qaa, naa, naa. Ii. Tamarmik tamatta ajorata apuuppugut. Meeqqakkalu. Nuanneq, pilluarnaq. Ilumut. Ii. Vilhelm Egede, Nuumminngaanniit angutit utoqqasaani. Aamma apuuppoq. Ja. Hans Peter Jeremiassen tikikkiartorpoq. Hans Peter Jeremiassen Sisimiuneersoq. Hans Peter Jeremiassen Sisimiut. Puttasumi susassaqanngitsut majualaassapput akornataaginnalertaramik. Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanniit aamma angutit inersimasut tuukkannanniuttuni peqataasoq. Puttasunngooq takanna puttassaqqiinnarpaat. Apuuppoq. Susassaqanngitsut majualaassapput. 2 timer 6 minutsit atoreerlugit. Pavia Tobiassen nuliata tikilluaqqullugu ornippaa. ernini parruteqatigisarlugillu, kinngusaqattaaqatigisarlugillu. Nuann. Ullaannganiilli tassa ulapereerlutik. Ii, qitaasartuinnaq. Tassa. Ataataat. Naa. Pavia Tobiassen aamma quttasillaqqittarami. Suu. Tassa aamma nuannequtigivaa taamaattoqartarnera aqartarlunilu nipitoorujummik. Taava qitaasarpoq. Takanani atitsinni. Suu. Qitaasarpoq nuann. Ulloq taamaalilluni naammassiartuaarpoq. Parrunnerpassuit, inuppassuit. Aa, apuuppoq. Suu, apuutereerami. Tre. Ila. Aappi. Ja. Tassa 35-49 ukiulinni unammisuni pissartanngorpoq Jakob Peter Enoksen, nummer to-nngorluni Pavia Tobiassen Nuummiit, kiisalu nummer tre-nngorluni Vilhelm Egede. Nuumminngaanniit. Nuumminngaanniit. Imaat, ullumikkut angutit utoqqasaanni uiga Hans Christian Olsen parruteqataanngilaq. Umiatsiaararsorluni ikiutaavoq, taavalu aamma aqagu allunaariaqattaarfissat piareersarnikuuaat. Tungaanut aamma taanna allunaariaqattaarfiit sanatinnikuuaat Nuummi Brøndummikkuusorivippakka sanatippaat. Taamaalilluni containerimik nassiuttunut ilaallutik taakkua aqagu atorneqassapput allunaariaqattaarnermi. Ulapputigilaavippaa ullumikkut Hans Christian Olsen. Qaannat Kattuffianni siulittaasup tullia. Tassa uagut aamma qujanavissumik maani Qaqortumi containerimi atukkiisup aqagu ullaakkut containerip haali eqqaanut, tassa Qaqortup timersortarfissuata eqqaanut inissinnissaanut akuersivoq, assorsuaq aamma uatsinnut iluartarpoq, tikitat, illoqarfiit tikitat taamatut ikiuukkumasussuseqartarnerat. Isumalerujussuuvoq pingaartumik ukua qaannamik unammersuartut piffissap annersaani, annerpaartaani silami immiussisaratta imaluunniit aallakaatitsisaratta. Suu. Uanngaanniit takusinnaavarput nakkaaviup tungaanut. Nuippullu Nukannguaq Enoksen Sisimiut aamma. Apuutilerpoq. Marluupput. Knud Mathiassen. Aap. Nuuk. Taakku imminnut unamminngillat. Kunuup utoqqasaani angajullerniippoq. Nukannguaq Enoksen Sisimiut. Nukarlerniippoq. Taava Nukannguaq angutit inersimasut tuukkannanniuttuniilluni. Tassa nuannaarutigisaratsigu aamma peqaagut tikikkaangata nipituuliulaartaratta. Nuuk aamma Nukannguaq Enoksen. Kunuup peqaannguata illersorlugu qiimmassarpaa. Apuupput. Tassa eqqaasinnaavara aqagu allunaariaqattaarneq ingerlanneqassammat timersortarfimmi nalunaaqutaq 9.30-miit, tassa quleqeqqaniit, meeqqaniit sisamat ukiulinniit qummut allunaariaqattaassapput aqagu timersortarfimmi. Qaammassuaq kusanaq. Nuisimasoq. Qasusuipput assut aamma umiatsiaararsortut ullaaq. Assut. Quleqeqqaninngaanniit massakkut nalunaaqutaq aqqaninngorluinnaliivippoq. 12 timer sinnerlugu nakkutilliillutik. Pinngitsoorsinnaanngilagut taakkua unammersuaraangatta umiatsiaararsorput. Taakkoqanngippat unammersuarsinnaaneq ajorpugut. Taamaammat kajumissutsimik suliaqartut qujaffigerujussuarpagut Qaannat Kattuffianniit aammalu aaqqissuisuniit unammisartuniillu ippassaq naliliisartut aaqqissuisullu naapinnitsinni unnukkut aamma taakkua ersaattaappagut nersualaarusullugillu, nersualaaruterpullu apuukkusullutigu umiatsiaararsortunut gummibådimilu ingerlatsisunut. Aqagu pissanganassaaq aamma 18-iniit qummut ukiullit allunariaqattaarnermi qanoq amerlatigisut peqataassanersut ilaa. Taamaappoq. Ukua meeqqaniit minnerniit aallartikkaangamik uku allunariaqattaarnermi periutsit qanoq ittarpat? Taakkua meeqqat mikinerit allunariaqattaarutit siulliit soorlu siulleq akulaammillugu. Taanna ilikkartarpaa siulleq. Aap. Aap. Apuukkiartorput taava. Qallip eqqaatigut aajuna ikiulluarsimasoq pattaanneqarpoq. Suu. Angallat. Aamma taamaattorli suli ingerlaarput aajukkua parruttut. Kingulliit. Immaqa kingulliit. Tassa ilimanaq. Aap, meeqqat taakku. Aap, allunariaqattaartut taakkua meeqqat aalajangersimasumik anguniagaqarneq ajorput pointinik, soorlu uagut inersimasut taamaattugut. Pointinik aalajangersimasunik anguniagaqartarpugut. Taakkua aatsaat angugaangatsigit pointinnassinnaalluta. Meeqqat periaraangata allunariaqattaarnermi pointilersorneq ajorpagut aalajangersimasumik. Taamaattorli pisinnaasaat aallaavigalugu ingerlattarpagut. Taavalu aamma aalajangernikuuvugut kajumissaatinik ujamminik Qaannat Kattuffiata ilisarnaataanik tunisarniarlutigit. Soorlu assersuutigalugu siorna takuagut meeqqat piumassuseqartorujussuullutik allunariaqattaarfimmi qaqisartut. Inequnarluinnarlutik. Ataasiarlutilluunniit pigaangamik tassa. Periarneq ataaseq. Tulluusimaarutigisarpaat. Taava uagut meerartagut kaammattortarpagut nersualaarlugillu. Nummer 8-tut inississalluni. Ja, tuukkannanniuttuni nummer 8-nngortussaq apuukkiartorpoq, Karl Kleist Nuummeersoq. Nalunaaqutaq akunneri marluk 15-illu atoreerlugit, 15 minutsillu atoreerlugit. Tassa aamma Karl Kleist tassa taanna ukiut kingulliit peqataajuartarpoq. Taavalu aamma nukaa Malik Kleist aamma peqataasarpoq. Qujanartumik uniinnarnani Malik Kleist kingunikuugami naatsumut parrummata ullumikkut takisuumoormata nummer 2-nngorluni apuuppoq, nuannaarutigeqaarput taanna. Taavalu aamma anaanaat Jakobina peqatigiiffeqarfiit Nuummi allatsitut inissisimasoq. Ikiuulluartarpoq aamma ammerisuusarluni. Assaa. Suu. Tassa aamma taakku pingaarutillit ilaa. Taamaavippoq aamma. Suu. Naggataarnersioraangatta imaluunniit guldfisteraangatta ataatsimooraangatta Jakobina igasuusarpoq. Igaffimmiugami nammineerluni neqeroortarpoq tassa. Nerisassagut tamaasa suliarisarpai. Siuleqqat Jakobinap. Kaalikkut malillu arnaat. Suu. Qanoq ilua? Assorsuaq. Suu. Suu. Taava aamma katersiniartuni, katersiniaraangatta tuniniaalluta ningiorisarparput. Pingaaruteqartorujussuuvoq Jakobinap aamma peqatigiiffitsinnut. 87, Miki Kofoed, Qaqortoq, ukioq manna peernaamik peqataasoq. Miki assut takutitsilluarpoq. Nunaqqataasa Qaqortormiut qiimmassarniarsiuk. Ii. Nalunaaqutaq aqqaninngorluinnaliivippoq. Ullaarli qulingiluanngulersoq maanga apuuppunga. 14 tiimi maani. 14 tiimi, aa. Unammersuartuniippunga. Tassa tamakkeriartuaarusaarput. Maanga ingippunga ulinngasoq massakkut sinilluinnarluni sioqqat nuipput. Massakkut. Tassalu tikilluinnalerpoq Miki Kofoed, Qaqortoq. Imaallaat aamma misilippara oqaluttuullunga. Naatsorsuutiginngilluinnaraluarpara tamaani issianissara. Nalunngilara Jakob Peter Enoksen maani issiasuujumaartoq. Miki Kofoed pissuaa. Aarit. Qummoortaleqaat. Nuan. Ilimanarpoq ilaqutaqissagai. Nuanneq taamatut Soorunami. Nuan. Qunguilaaq. Suu. Miki Kofoed tassa apuuppoq. Suu. Taamaammi peqataasoq. Ulloq naallugu aqagu illup iluaniissaagut timersortarfimmi. En, to, tre. Maanimiut hutsasaartaramik alutornavittarput, tassa maanimiut ilisarnaataat. Suu. Massakkut qassit sinnerunnersut ilisimanngilakka. Ikittunnguupput. Aajuna aajuku umiatsiaqqat marluk nakkutilleeqataasut tulalerput. Soorluuna nakkaavimmut kingulleq uiaruttoq. Taamaakkut ukua ila nakkutilliisut tassa uterujoorput. Suu. Qaqortup saavani tassa takusinnaavagut malinnaasoqarpoq. Suu. Tassa takisuumik parrunni ingerlanneqarpoq. Takassalu qungusukariannguit naliliisartut. Samia Olsvig, Abel Jakobsen, Naja Petersen, aalaterilaarniarsigit. Qungussutariannguit. Ai, oqalu. Maanilu sponsorerit portunersaanni unnukkut tiilisaalinngortartumik tusaavarsi Rosa Svendsen. Hej, hej. Rosa aamma meeraalluni qajartortarnikuuvoq. Suleqimavugut. Niviarsiaraasoq takoqqaarpara. Aa, qiimmassaallaqqittuuvoq aamma Ilulissaniikkaangatta. Ilaasaqarunnaarnikuugami. Taamaavippoq, tassa sungiusimavarput Rosa, naliliisartuniittarnikuuvoq aamma siornatigut, massakkut oqaluttuunerusarpoq. Ilisimasanik ulikkaarpoq aamma nammineerluni unammisartuunikuugami meeraalluni inuusuttuaraalluni. Aninilu marluullutik. Imaat oqalorujuusaartunga sunaaffa mikrofonera battereerussava. Aa. Kisianni qujanartumik illit mikrofoneqarputit. Tassa aamma Rosa erinagissorujussuaq paasinikuuara. Tassa suu. Qiimmassaaleraangami ilaanni tassa erinarsuataalertarpoq. Nipilersuut aamma ingerlasoq erinarsornera ingiorlugu erinagingaarluni. Erinarsoqataasarpoq. Taavalu aamma erinarsuleraangatta appittuusarluni. Qujanartumik suu. Tassa taanna appittorisarparput. Imaat. Aatsaaginnaruna tikittuni taligoq qullaattarlugillu qitillutalu pisugut. Aa. Apuuttut nuannaringaaratsigit. Iluaat imaallaat aamma suu. Timera aalatilaarpara. Aajuna aamma tikikkiartortoqarpoq. Aanalu nuivoq, startnummer 89, Jens Jensen, Qaqortoq. Ajornaqaaq, apuutileqaaq. Qaqortormiut. Eqqaamavara ippassaani kinngusoortoq. Taamaammat massakkut apuutilernera qiimmaallaatitsisorujussuuvoq isiginnaartunik. Nutaatut aamma taanna peqataavoq. Meerai niviarsiaraataat aamma eqqaamavara siorna Ilulissani peqataasoq. Uka Maja Titussen. Taamaassorivippara. Aarit soorluuna kingulleq. Ii, talineq qulerai nuann. Jens Nielsen, Qaqortoq. Tassa tamakkerpat? Taamaappasippoq, taanna kingulliorpasippoq. Tassa kingulliusimassaaq. Ilaa. Ilaa, tassa. Umiatsiaat kingulliit taakkua nakkutilliisut. Aa, suu, tassa nakkutilliisut. Ja, tassa sukkangaarmata uku nalunaarsukkagut tassa malinnaajunnaaratta aamma. Jaa. Ja. Ilaalu unittut. Tassa. Periarmata. Suu. Aaqqissuisuni oqartoqanngikkaluartoq kisi. Apuutissamullu nuilluinnarivippoq. Aa, taannaqami. Aa, suli. Aap. Taannaqami ilimamalu. Nå, ja. Aap. Aha. Aap. Qasulaalersimagama uanga. Tassa ajunngilaq, puigortattaarpara. Taamaasiorpugut. Suu. Umiatsiaq nuivoq. Startnummer 86, Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanniit, aamma taanna ingerlaartarpoq. Uniinnarnani qatanngutaa Kuluk Jensen Poulsen ullumi aamma. Mikisuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Ingerlaarluartoq. Kingorna tungaanulu Pavia Lynge, Nuuk. Aa, taakkua tassa ingerlaqatigiittut. Uanili kaajallaffimmi. Tassalu ullormut unammisut kingulliit apuulluinnalerput. Ii. 7,3 kilometerit ingerlaartigaarput. Assa. Ii, nuanneq qiimmassaaq. Assut. Unnuaqeqqa aqqaneq qaangerlugu taanna ataasinngortarluni. Kingulliit. Ukua inuusuttuaraasut takoqqaarpakka. Nukappissat inersimasuni massakkut ilaasut. Aanalu. Apuulluinnarpoq Mikisuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Ernerma unammisartagai. Aammalu Pavia Lynge, Nuuk. Ja, tassa taamaasillutik takisuumik parruttut apuupput. Aamma suu. Nuannerluinnarpoq. Taama unnutsigisoq Qaqortormiut qiimmassaalluarmata. Aamma uku takisuumik parruttut pisariaqartilluinnarpaat nuanneq. Ilumut. Tassa aqagu pilersaarutit malillugit allunaariaqattaarneq Qaqortup timersortarfissuani aallartittussaavoq, naatsorsuutigikannerparput. Nalunaaqutaq ataatsimut toqqaannartumik ja, naammassipalukkaat kalerriutigivaat. Ja. Aqagu allunaariaqattaarneq malinnaaffigissavarput. Ilumut. Aamma takusinnaavaa uernataalerluta. Suu. Angerlaq A. Olsen, qujanarujorujussuaq, saninni issiasinnaagavit. Uangattaaq qujanaq. Aamma Jakob Peter Enoksen aallakaatitseqqaarnitsinniilli saninniittoq, aamma pissartanngortoq ilittulli, qujaffigerusuppagut aamma ikiuuttunut allanullu tamanut qujavugut. Maanngaanniillu toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni. Ila. Naammassivugut, sinilluarisi. Nalunaaqutaq 9.30 aallartissapput. Qujanarujussuaq isiginnaariaruk tamanut ikiuuttunut, issiaariartunut, illoqeqqartunut, ilaat tamaasa ilanngullugit, minner-